Dobre tumen, romale, haj o somnal Del te binekuvintijel tumen. Das tumen muj te šunen o kuvânto le Devleskoro andar e emisiunea Itinerar Biblic, tare Geneza ši ke Apocalipsa. Kana si tumen întrebaries, ažukeras tumen te sunien amen ko numoros kaj si ko monitori. O Del te binekuvintijel tumare čhaven, tumare kheren, e pača lestiri te ovel tumenca mereo. Amin. Gugle manuš save ašunen. Dikhas ande kadava lil le kristinimasko sako modur e manušengo. Šaj ka ame či kamas te keras buti lenca rades. Ta dikh o Del alosardeas jekh khen anda lende kaš te pherel peski buti. Jekh manuš sar kadava si o Jefta. Pa savo deam duma ando episodo kaj nakhlo. Pala so sas amenge sikado sar šav jekhe marimeako, te o šoro nesave manušengo khančeske, dikhleam sar vo sas manglo le phurenda le Israeloske, kaš te avel o šero lenge armatako. Si ame vi jekh buhlo phendimos pa e situacija le themeski ande kodea vremea. Pa e situacija le Israeloski si phendo ando dialogo le Jeftako le împăratosa le Amoricengo. Verso 12. O Jefta tradeas manuš ka o împărato le šavengo le Amonosko, kaš te phenel leske: So si tut manca kaš te keres mardimos mrã themesa? Verso 13. O împărato phendea le manušenge tradine le Jeftastar: Ande kodeako Israelo kana ankristeas ando Egipto, thodeas o vas pe muro them, katar o Amono ži ka o Jaboko thaj Jordano. De muro them bi te maras ame. Verso 14. O Jefta pale tradeas manuš ka o împărato le šavenge le Amonoske, kaš te phenel leske. Verso 15. Kadea phenel o Del o Israelo: Či thodeas o vas po them le Moabosko, či po them le šavengo le Amonosko. Ka atunš kana ankristo o Israelo ando Egipto, gelo andar o nango than, ži kaj lo limarea te arzlo ko o Kades. Phengjeas o verso 16. Akana verso 17. Atunči o Israelo tradeas manuš ka o împărato le Edomosko te phenel leske: Mung ma te nakhav anda tiro them. Ta o împărato le Edomosko či kamleas. Tradeas manuš vi ka o împărato le Moabosko, ta či kamleas, ta o Israelo ašilo ka o Kades. Verso 18. Pala kadea gelo andar o nango than, leas la pala o them Edomo thaj Moabo. Verso 19. O Israelo tradeas manuš ka o Sihono, o împărato le Amoricengo, o împărato le Hesbonosko. O Israelo phendea leske: Mung ma te nakhav anda tiro them ži ka o than karing kamas te žas. Verso 20. Ta o Sihono na les pateimos ando Israelo, kideas peske neamos thaj hutilo po Israelo ando than Jahato. Verso 21. O Del, o Del le Israelosko dea le Sihonos thaj leske neamos andel vah le Israeloske. O Israelo thodeas o vas po sa o them le Amoricengo, save sas ando than kodea. O Jefta sikavel mišto ke lesko them sas le Israelosko. Le Amoricen či kamenas te našaven numa le Israelicen, von kamenas te mudaren len. Istoria kadea maj sas vi ando Israelo kadalese kolosko. Gălindoj katar o bărš 1948, kana o Israelo kerdilo pale jekh nacija but prinžandi, le dušmaja rodine te den le Israelos avri ando them, te mudaren le, židoven, te našaven len karing i marea, o baro paj. O Jefta si o hakaj le Israelicengo te mangen peske phuvea parpale katar o dušmaja, thaj kerel kadea buti. Kadava sas lesko pateimos. Ta kamena le dušmaja kadea buti? Verso 28 vi 29. O împărato le Amonosko či ašundea le vorbendar tradine le Jeftastar. O Duho le Devlesko avilo pa o Jefta. O Jefta leas la andar o Galaado thaj Manase, nakhlo ka o Mispa, ando Galado, taj gelo te marel pe le šavencar le Amonoske. O împărato le Amonosko či kamel te ašunel le vorbenda tradine le Jeftastar. Taj kadia ko Jefta lel peski armata taj žal te marel pe lesa. Numa ke nakhindoj andi kodoa than, le Jefta lel les ik dar. O Jefta či prinžanelas mišto le Devles. O Del či manglea lestar či jekh solahajmos, ta vo kerel jekh ta naj kaj ti del lašo. Verso 30 vi 31. O Jefta kerdeas jekh solahajmos taj phendeas: Te des ande mre vah le šaven le Amonoske. Orkon ankrela anglal mande, anda moro kher, kodoa avela žerfime le Devleske, te anava les sar jekh totalo phabarimos. O Del phendea le Jeftaske ke dela le šaven le Amonoske ande leske vast, ta či trebulas o Jefta te kerel kadoa solahajmos. O Jefta trebulas te žanel ke kana o Del andea les ži kaj sas vo, sa o Del ažutilas les. Ando verseto 29, ande kadoa kapitolo, phenel pe ke o Duho le Devlesko hulilo pa Jefta, vo či trebulas te del le Devleske o trajo aver manušesko, ta vo kerel kadoa solahajmos, ta pokinela kuč anda leste. Kadia buti trebun te thon kan late but manuš save lošale ke žan lenge mišto, or tristi ke žan lenge nasul, ši na aven le Devleske butia bigândime mišto. O Del kamel te del tume mištimos, ke kamel tume but, na anda tumare butia save šin aven leske. Ta ame phenas ke keras butia save našti keras le. I bari buti savi te keras la angla o Del si te akceptisaras ke o Rai Isuso mulo anda amende le bezehale, ka ame te avas jertime. Ta te amboldas ame ka o Jefta, taj kaj lesko solahajmos bigodeako. Verso 34 vi 35. O Jefta amboldilo khere kaj Micpa. Ta dikh ke leski šej avile angla leste, khalindoj. Les mana les aver šave. Sar dikhlea la, šindeas peske gada taj phendeas: Ah, miri šej, zurales dukhares ma. Kerdim jekh solahajmos le Devleske taj našti nakhav pa leste. Akana o pušimos si: Andeas vo peske šeja sar žertfa? O Sfânto Lil či phenel pa Jefta ke si lašo or naj. Ka le Evreja kapitolo 11 verso 32 si hramosardo: Taj so te maj phenav, ke či aresela ma vremea te dav duma pa o Gedeon, pa o Barako, pa o Samson, pa o Jefta, pa o Davido, pa o Samuelo, taj pa el proročja. Sar dikhen, o Jefta si nakhlo maškar manuš specialure. Ta te na bistras ke o Del phendeas te na mudares. O Del deas uže instrukcionea pa i žertfa vaš le šavore. Vo phendeas ke vo či mangel kadia buti, kadia buti sas kerdi ando anav le Devlesko, bilaše le manuš marime phabarenas peske šaven ando anav kodole devlenge. O Del či muklea le Avramos te žertfil le Isakos. Importanto kathe sas i kaj žalas o pateamos le Avramosko. O Del či muklea le Avramos te mudarel peske šaves. Ande so dikhel le Jeftas, leske vorbi šaj te avel len maj but hatearimata. Dikhen so phenel o Jefta: Orkon ankrela pel udara mre anglal mande. Kana avasa lošalo katar o mardimos le šavencar le Amonoske, kodoa avela dino le Devleske, te anav les sar ke totalo phabarimos. Akana i paluni rig le versetoski daštil te lel pe kadia: Taj anava jekh totalo phabarimos. O Jefta phendeas ke kerela jekh andal kodola duj butia, anela jekh totalo phabarimos, or dela jekh daro le Devleske. Ta phabardeas peske šeja, me či pateav ke kerdeas kadia buti. Sa kadala butia phenen ke vo thodea la rigate taj ke ašela šej bari. Dikh le Jeftas, vo šav kerdo biužo, si les jekh korkoro šej, savea kamel te prandel la kašte avel les vi les nepoture. Numa ke voi si i angluni savi ankrela angla leste. Taj kadia ke vo dela le Devleske. Kadia buti phenel ke či maj prandela pe či jekhvar. Pušen ma, katar žanes kadia buti? Mišto ašunen so phenel i šej. Verso 36. Voi phendea leske: Muro dad, kerdean jekh solahajmos angla o Del. Ker mange sar phendean, kana o Del deas tu zor pal šave le Amonoske. Dikhen ke i šej kandel peske dades, voi phendeas ke kerela so lako dad šinadeas le Devleske. Ta te dikhas so phenel maj dur. Verso 37. Voi phendeas peske dadeske: Muk mange numa duj šon, te jav andel plain, te rovav muro ujimos mire amalicentsar. Voi chi hateardas lesko shinadimos, sar ek jertfa, or phabarimos, ta hateardeas ke chi mai prandela pe. Voi ashela shei bari, tai chi avela dini chi ek muršeske. Verso 38, 39 vi 40. Vo phendeas: Ja, tai mukleas la korkoro dishon, voi geli peske amalineantsar, tai ruias pesko ujimos andel plaina. Pala dishon amboldili ka pesko dad, tai vo pherdeas lasa so shineadas le Devleske, voi chi suteasa chi ek muršesa. De atunči ando Israelo, ande sa l berš le šeja le Israeloske jan te keren o deh la šejako le Jeftako, o Galadito. Tai keren kadia buti 40 po berš. Ande sako berš i šej le Jeftaki sas komemorime, 40. Voi sas shinadi le Devleske tai slugilas o žeh le Devleske. Chi sikavel khanikai, ke voi sas andini sar jertfa, sas mpužlo. Phabardeas o Jefta peske šeja? Chi pateav, ta kadia buti nai esențialo. Chi pateav ke o Del kamelas lestar kadia buti. Importanto si ke o Jefta pherdeas pesko shinadimos angla o Del. Vo chi kheldeas peske le vorbentsar. Dikhen so phenel ando Eklesiastro pal solahaimata. Na pătărsi gou mui, ta na phen le ilesa vorbi bigodime angla o Del, ke o Del si opre, tai tu san tele. Kana shinadean vareso, ker so phendean, ke leske nai leske gugle le hohamne. Mai mišto te na shinaves khanč, de sar te hohaves. Muro phral, te na shinaves le Devleske, de sar butea save janeske keres le? O Del phenel: Na pătărsi gou mui. Na shinaven le Devleske butea save naštisaren te keren le. O Jefta sas ek šav anda luludea, leski dei sas ek marime. Le sas les ek šej šukar tai gugli. Sas ke kamel ka voi te prandeol pe, tai te avel la šave. Bi te godisarel, shinadea la le Devleske, tai chi nakhlo pa i vorba shinadi. Le manuš devlikane ande amare des butvar shinaven le Devleske butea, save chi keren le. Shinaden vareso le Devleske, te na nakhen pal vorbi shinade. O Del chi lel peski vorba parpale. Vi ame te na nakhas pa sako phendeam ke keras angla o Del. So de lašo si o Del amentsar, tai so de bigodeako sam ame. O Jefta trebula te avel ek exemplo anda amende. Ta te jas ka o kapitolo 12 kai si amenge phendo pa aver trin krisinitorea. Kadala si o Ibtsano, o Elono, tai o Abdono. Mai anglal ashunas pa ek diskutsia maškar le šave le Efraimoske, le kolaverentsar semicientsar. Krisinitorea kapitolo 12, verso 1, 2 vi 3. Le murš le Efraimoske, ki dine pe, line la karing i greatuni rig, tai phende le Eftaske: Sostar gelean te mares le šaven le Amonoske bi te akhares ame vi amen te jas tusa? Kamas te das tut jak kheresa kusa. O Jefta phendeas lenge: Me tai muro neamo sas ma but halimata le šaventsar le Amonoske. Tai kana akhardem tume chi ankaladen ma anda lenge vast. Dikhlendoj ke chi ajutin ma, lem muro ilo andel Dan tai gelem te marav man le šaventsar le Amonoske. O Del dea len ande muro vast. Sostar aven ades te maren tume mantsar? Dikhleam ke l murš ando Efraimo line pe te keren čungar vi le Gedeonosa, kana vo chi akhardeas len te maren pe le madianicentsar. Akana von mangen katar o Jefta te phenel lenge sostar chi akhardeas len, vi len, te maren pe le amonicentsar. I gelozia le Efraimoski sas sar ek infektsia, savi andeas nasulimata. Gugle amal, vi andel but khangăria ande amare des, shi gelozia kadia si ek problema importanto. O Pavelo phendeas: Na keren khanči ande čungaro ande slava khančeski. Ta smereniasa te dikhen tume ek avres, sako ek te dikhel mai baro le kolaveres. Filipeia, kapitolo 2, verso 3. O duho čungarako tai slava khančeski daštin te aven o barimos, tai kana dikhen holeasa le kolaveres. Kadala dui butea anen problemi ades ande but khangăria. I gelozia anel ik čungar, i gelozia sas vi kana l murš ando Efraimo kamenas te den jag le Eftas kusa ku kher. Verso 4, 5 vi 6. O Jefta kideas sa l muršen ando Galaado, thaj astardeas te marel pe le Efraimosa, le murš le Galadoske marde le Efraimos, ande akodea ke le Efraimitsea phenenas: San ište darane, daran le Efraimostar. O Galado si ando maškar le Efraimosko, ando maškar le Manasesko. Le Galaditsea thodine o vas po Jordano, rig karing o Efraimo. Thaj kana jekh andal našade le Efraimoske phenelas: Mum man te nakhav, le murš le Galadoske pušenas les: San andal Efraimitsea? Kana phenelas: Či sum, atunči phenelas leske: Eh, mišto, phen Šibolet. Thaj vo phenelas Sibolet, ke našti phenelas mišto. Atunči le murš le Galadoske lenas les thaj šinenas les pašo o pa Jordano. Kadea mule ande kodea vremea 42 000 murš ando Efraimo. Le Galaditsea marde le Efraimoitsen, thaj line o Jordano ka le Izraelitsea te na skepin. Le murš ando Galaado alosarde jekh parola savi nas la jekh konsoana, savi nas ando dialekto le Efraimoitsenge. I vorba alosardi sas Šibolet. Kana jekh či phenelas mišto kadea vorba, kodoa perelas ando nasulimos. Vi ame našti phenas mišto nesave vorbi. Le Efraimitsea našti phenenas mišto Šibolet, ande kodea ke našti phenenas i angluni konsoana, o š. Verso 7. O Jefta sas krisinitori ando Izraelo 6 berš. Pala kodea o Jefta o Galadito mulo thaj sas engropome ande jekh andal četăți le Galadoske. O merimos le Jeftako avelo pala 6 berš pherde evenimenturea. Le kolaver trin krisinitorea save avile pala o Jefta naj kati de importanture. Verso 8, 9 vi 10. Pala leste sas krisinitori o Ipcano, ando Betleemo, le sas les 30 šave, prandeas 36 avreal o them, thaj andeas ande peske šave 36 avreal. Vo sas 6 berš krisinitori ando Israel. Pala kadea o Ipcano mulo thaj sas engropome ando Betleemo. Kadava krisinitori si ando Betleemo, o Betleemo sas jekh andal četaci le Judaske, andar i rig sudikani. O Ipcano sas les 36 thaj 30 šave. O Ipcano sas jekh manuš savo dikhelas peske familijatar, na jekh buti nasulkadea, ta na ande kadea buti sas vo alosardo. Ašundiam ke jekh šavo jekh bakrearesko kamelas te del duma peske dadesa, kana kadava kamelas te žal tar. O dad deas duma peske šavesa thaj či maj gelo kaj trebulas te del duma. But dikhle mišto kadea buti. Eh, daštis te sikaves tiro drago, tiro kamimos anda tiro šavo, bi te nakhes pal butia save trebunas kerde. Si jekh vremea kana nesave butia nakhen po angluno plano. Me pateav ke sas mišto ka o dad te phenel peske šaveske ke si les te žal varekaj importanto, thaj ke pala kodea dela duma lesa kana avela khere. O Ipcano či kerdeas prea but ando neamo židovo, pa kaste sas thodo krisinitori. Ta te dikhas so si le kolavere krisinitorea. Kapitolo 11 vi 12. Pala leste sas alosardo ando Israelo o Elono, ando Zabulono. Vo sas krisinitori 10 berš. Pala kodea o Elono ando Zabulono mulo, thaj sas engropome ka o Ajalono, ando them le Zabulonosko. Kadala duj verseturea phenen amenge sa so daštil te phenel pa o Eglono. Vo či kerdeas khanč, či nas les či jekh familija bute ženencar, ta či o Abdono, o kolaver krisinitori, naj či vo maj lašo ande kadea rig, de sar o Elono. Verso 13, 14 vi 15. Pala leste sas krisinitori ando Israelo o Abdono, o šav le Hilelosko, o Piratonito. Le sas les 40 šave, thaj 30 nepoturea, save phirenas pel 70 čušore magarenge. Vo sas krisinitori ando Israelo 8 berš. Pala kadea o Abdono, o šav le Hilelosko, mulo thaj sas engropome ando them le Efraimosko, pe plain le Amalečengi. O Abdono či kerdeas aver vareso de sar te nakhavel le Jairos andel šave, sas but šukar te dikhino kadales peske šavencar gălindoj pel čušore. Nakhleam sigur pal kadala krisinitorea, von či kerde vareso specialo, sar krisinitorea. Kadala murš le krisinitorea, pa save diam duma, sas len i zor ando vast, manuš bravale. Ta či kerde vareso importanto ando Israelo. Maj dur pale o Israelo dureale pes le Devlestar, avilindoj les nesave šerune sar kadala. Mre gugle phral, hatjaras ame, Ke o Del dela ame o hakai te avas manuš save te traisar lesa opre? Kadia šukar buti, te avas opre le Devlesa, či dikhel i funcția socialo. Kadia buti dikhel o patimos amaro. O Del te ažutil ame te pheras amari buti tele, kaš te arasas opre, te das lava amare Devleske. Amin. Dobre tumen, Romale, haj o somnal Del te binekuvintil tumen. Das tumen muj te šunen o kuvânto le Devleskoro andar emisiunea Itinerar Biblic, tare Geneza ši ke Apocalipsa. Kana si tumen întrebaries, ažukeras tumen te sunien amen ko numeros kaj si ko monitori. O Del te binekuvintil tumare čhaven, tumare kheren, e pača lestiri te ovel tumenca mereo. Amin.